Je pleure, ça ne va pas du tout. Émilie Tranès-Nguyen prise d'une interminable quinte de tout face à Clémentine Célarié en direct sur France Info. La présentatrice du 12/13e d'Info a été perturbée lors de son interview de fin d'émission par une incontrôlable toux qu'elle n'est pas parvenue à maîtriser malgré une invitée compatissante. 2 minutes qui ont dû lui paraître une éternité. Alors qu'elle allait conclure le 12/13e d'Info sur France Info, Émilie Tranès-Nguyen a été prise d'une irrépressible quinte de tout face à son invité ce jeudi 25 janvier 2024. Face à la détresse de la journaliste, la comédienne Clémentine Célarié a tenté tant bien que mal de garder la caméra sur elle. Ça va, tout va bien ? S'est-elle interrompue après de premiers tout-sautements de son interlocutrice survenus juste après une question. J'ai un truc dans la gorge, a répondu la chroniqueuse de C'est à vous entre deux expectorations. Ah ben merde, bon, a réagi l'actrice. Remettez-vous, vous m'inquiétez. Afin de ne pas mettre son interlocutrice dans une position gênante, elle a repris sa réponse, indiquant à la caméra avec humour, tournez vers moi parce que… Les téléspectateurs ont néanmoins pu constater qu'Émilie Tranès-Nguyen ne parvenait de son côté pas à réprimer sa quinte. Une fois sa réponse terminée, Clémentine Célarié s'est inquiétée de l'état de la journaliste. Ça va ? a-t-elle demandé. Ouais ça va, ça si est-il les joies du direct, a justifié la présentatrice de la tranche info. Mais j'avais envie de vous parler justement de, à nouveau interrompue par une défaillance de sa voix, elle a indiqué qu'elle n'y arriverait pas. Elle a néanmoins poursuivi, un autre truc du direct, le Sidaction. 40 ans cette année, on se rappelle évidemment. Si le visage de cette avousa, à nouveau, était stoppé net, se recroquevillant sur elle-même pour tousser, son invité est venu à sa rescousse alors qu'aucune question n'avait véritablement été posée. Oui, j'y serai. Voilà, de l'eau, a-t-elle finalement constaté tandis que quelqu'un de la régie a apporté une bouteille à Émilie Tranès-Nguyen. Mais la gorgée d'eau ingurgitée rapidement par la journaliste ne lui a visiblement pas permis d'atténuer sa toux. Si elle est néanmoins parvenue à poursuivre, la voix toujours très enrayée, elle n'a pas manqué de répondre à son interlocutrice alors qu'elle précisait que les personnes atteintes du VIH pouvaient s'embrasser. Mais qu'elle n'allait pas embrasser la journaliste là tout de suite. Là on ne peut pas s'embrasser, si est-il sûr, a répondu la principale intéressée avant de s'éventer avec ses fiches. Une fois l'entretien terminé, Émilie Tranès-Nguyen a remercié son invité dans un fou rire. Remettez-vous, vous m'inquiétez, a réagi Clémentine Célarié. Je pleure et tout, ça ne va pas du tout, a conclu la présentatrice avec de saluer les téléspectateurs après près de 2 minutes de calvaire. PureMedia.com vous propose de revisionner la séquence.